Każda słab głeda na Kasiebach była częstyma głescoma. Później, w latach 80., 90., można ich było płetkać co rysku mniej. Dziś kasiebscy gwiazdci wpisane są na krajową listę niematerialne zbytkłewizny. Etnografowie na Kaszubach zanotowali tak naprawdę 3 zjawiska związane z kolędnikami. Byli to szopkarze, którzy już od początku Adwentu aż po Trzech Króli kolędowali z szopkami własnoręcznie często wykonanymi, śpiewając kolędy i głosząc dobrą nowinę. Byli to kolędnicy, tak zwane gwizdże, gwizdory, gwiazdki, czyli grupa złożona tak naprawdę z 3 rodzajów postaci zwierzęce, jak koń, niedźwiedź, turoń, bocian, symbolizujące oczywiście siłę, płodność, zdrowie, postaci ludzkich, takich jak dziad z babą, czy jakiś policjant mundurowy człowiek, znaczy wojskowy też. I też postaci nadprzyrodzonych, takich jak właśnie gwiazdor, gwiszcz, ubrany w słomiany płaszcz z korbaczem i śmierć. Często też gwiszcz właśnie w słomianym płaszczu zapowiadał kilka dni wcześniej gwiazdkę gwiżdżąc po prostu po wsi. Znane są zapisy, że używał do tego fujarki i zapowiadał kolędowanie rychłe. Był też jeden rt kolędników na Kasiebach. Tak, to jest ten 3. rodzaj kolędników zanotowanych przez naukowców od XIX i początkach XX wieku. To tak zwani Herode, czyli orszak 3 króli, którym towarzyszył właśnie też anioł i diabły. Również przemieszczali się od domostwa do domostwa i odgrywając scenki z Pisma Świętego, śpiewając również kolędy. Tak naprawdę źródła, które mamy, to jest niewiele. One opisują konkretne gwiazdki z konkretnych miejscowości. Ale zupełnie naturalną rzeczą jest to, że ludzie posługiwali się tym, co mieli, więc zawsze był jakiś taki kanon, sztywny taki dogmat, który musiał być, czyli był to gwiżdż, tak? To były jakieś postacie nadprzyrodzone, magiczne, czyli na przykład anioł czy diabeł. Były to postacie ludzkie, takie jak szandara, mundurowy, to mógł być żołnierz, to mógł być nawet kolejarz w późniejszych czasach, ale były też postacie zwierzęce. I tu właśnie jest cała plejada różnego rodzaju zwierzaków. Bocian i kłeza to była taka podstawa zawsze chodząca. Dlaczego? Dlatego, że bocian to zwiastun wiosny. I tej właśnie wiosny oczekiwano, pobudzając świat do życia, jakby pobudzając czas do tego, żeby przyspieszył, żeby ta strasznie ciężka zima i czas bardzo często też głodu i niedostatku jak najszybciej minął. I ten bocian jako symbol odradzającej się wiosny zawsze był. Zawsze była też kłeza, bo kłeza nawet w najbiedniejszej chałupie była, i ona gwarantowała dostatek, ona dawała mleko i o dziwo, kłeza zawsze daje 2 koźlaków, a więc mnoży się zawsze i wychowa się też na byle czym. A to w przydrożnym rowie, na jakimś ugorze, na jakimś tam rżysku, nie jest to wymagające zwierzątko. I te 2 były zawsze. A oprócz tego, w zależności od wioski, to były indywidualne sprawy, mamy psa, mamy borsuka, nawet wiewiórkę, mamy niedźwiedzia w Grochowinach, prawda? Ale ja widziałam też dawno, dawno temu wielbłąda. Więc jak widać, pomysłowość jest zaskakująca. Dlaczego? Dlatego, że ci młodzi chłopcy, którzy chodzili, chcieli też zebrać, trzeba to powiedzieć wprost, daręci w postaci bardzo często pieniędzy, ale też alkoholu, którym byli częstowani, więc bardzo często też był koń, którego nawet tym alkoholem, koń oczywiście postać konia, prawda, czyli jakiś taki fantom, którego pojono alkoholem, bo on był już taki zmęczony, że się przewraca, więc jak mu go tam napojono alkoholem, to on jakoś łapał siły i dalej mógł swawolić w tej izbie. Ciekawie wiadła na temat tego, co robią zwierzące maszkare wśród kolędniczy Głekarda,
gdy wymidze insi masłowyś ksiądza Bernarda Zechte. Z tych najciekawszych rzeczy myślę, wyrt nadcidnącłe kłeza. Lecę kiedyś robi z drzewa maska kłezę i na to że się skóra, prosto łed prywdzewy kłezę. W słowa Zechta napisane jest, że tyle dniów przed wileją, że ta maska, ta larwa zaczyna bleciec. Zechta tyś pisze się tak po prywdze, te wszyscy maśkare, wzołe sołette, że kiedyś jak król Herod chce wasłył ziłny, że płeto, żeby zabilec cycunkłe, nowonarodzony, to łeni w drodze prawie zamienili się w te rozmaite zwierzęta, w te płestacje i prosto są ze sobą zbile, zagrezle i zanka temu dzieciątku są nic nie stało. Nimot się skujaci robi lekłe lądnice, bliżej ma było do sfery sakrum czy profanum. Zdecydowanie do sfery sakrum. Pamiętajmy, że okres gwiazdkowy to czas przesilenia zimowego. Cały orszak kaszubskich gwiazdek z ich bogatą symboliką nawiązuje do dawnych wierzeń sięgających głęboko do wczesnego średniowiecza. Wówczas cykl słoneczny miał się dopiero rozpocząć, a żeby się rozpoczął i ażeby przyszły rok był dostatni, należało go odpowiednio wywołać. Zatem te wszystkie postaci, to swawolenie, do których dopuszczano się w domostwach, bo przecież taki orszak kolędników wpadał, tak? Czynił niezłe zamieszanie. Gwiazdor wypytywał dzieci z pacierza, nagradzał, karał też za jego nieznajomość. Te wszystkie zabiegi powodowały, że przyszły rok miał być dostatni i miał zapanować dobrobyt i szczęście w danym domostwie. Pod koniec 20 stalatigłe gwiazd ci w heciach bywały co rysku żadzy. Dla cię tak zostało? Trudno powiedzieć, co się stało, ale wydaje mi się, że najtrafniej to określił świętej pamięci pan Jerzy Walkusz z Chopowa, że pojawiły się w domach telewizory, czyli jak on to mówił, niebieskie pudła, dywany i ludzie przestali jakby wpuszczać te gwiazdki, bo tu bałaganu narobiły, tu nabrudziły i bardziej pozamykali się troszeczkę w tych domach i nie myśleli już na tyle o tej tradycji, że ona przynosi szczęście i powodzenie, tylko że może być to kłopot. Na szczęście wydaje mi się, że to się zmienia. Dzieci już w szkołach też się uczą tego, żeby kolędować i można to zaobserwować coraz częściej u nas. Też w Kartuzach gwiazdka ostatnio chodziła i po firmach, i po mieście, także pojawia się i ludzie może też bardziej te serca otworzą na to wspólne kolędowanie. W całości nie dywno. Na jesień 2019 roku Kasiepście gwiazdci zostały wpisane na lista niematerialne kulturowe spytkłewizny. Wśród kłedzonka staraniom etnografci z Narodnego Muzeum w Gdańsku wastne Iwony Świętosławści, jako temata zainteresowa się w 2011 roku. I wtedy przypomniano mi, że przecież są te gwiazdki, które jeszcze funkcjonują w terenie i że może warto by było tym się zainteresować. Przyznam się, że pochodzę z Łodzi i 10 lat dopiero tu jestem w Sopocie i od 10 lat dopiero pracowałam w Muzeum Narodowym w Gdańsku, kiedy przyszłam tu i zobaczyłam eksponaty związane z gwiazdą kaszubską, no to się okazało, że byłam przekonana całkowicie, że te eksponaty są z przeszłości odległej. Nie przypuszczałam, że to funkcjonuje w dalszym ciągu w terenie. A w Polsce Środkowej to są bardzo rzadkie przypadki, żeby kolędnicy tak oddolnie jeszcze funkcjonowali, żeby to nie były przedstawienia szkolne, jakieś inscenizacje takie przez regionalistów robione. No i potem się dowiedziałam, że to w kilku miejscach jeszcze można zobaczyć. No i wtedy właśnie przygotowując tę wystawę ruszyłam w teren, chciałam zobaczyć te stroje w terenie, trafiłam do Gowidlina, trafiłam do Tuchlina, Tuchlinka, no i poznałam kilku właśnie bardzo miłych chłopaków, którzy chętnie właśnie opowiadali mi o zasadach funkcjonowania tej gwiazdki kaszubskiej. Zonka baderowaniom wastna Iwona Świętosławsku jest współautorką dokumentalnego filmu o gwiazdkach, a też autorką knedzi. Dokłe lądników jaci dzysy chłedzą po Kasiebach z gwiazdką, ma tyś moment dotarty. Budba se narod załącznego roku, znaczy ja jestem prezesa klubu młodych Kasiebów w Paninie, Kasubia, co bez gwiazdką nic po sztrasach Banina. No i myślę, lato z prosto me chcele ta tradycja sygnał zdali. Lewana
kąseczk zmienia swoje terytorium, bo my zaczęli na Łetalżynie, wokół jeziora Łetalżyńskiego, Kulłebnia, Kulbandargo, Wajeliście, tam bardziej wokół się da, a tymy cygną zdali bezprzedkowo pampowo w Baninie skończyli. Ale przede wszystkim, odpowiadając na pytanie, łudba są narodza bez jakiś element zajanigłe klubu młodych Kasiebów Kasubia w Baninie. Ja wiem, ja leżność sprawię latos, doświadczyć z tego, że jak wieści po prywdze zieją, jest panzywa wigilia w innym placu, niźle w jedno i przeszła jaś 2 gwiazdci. Jem bała rydbę, pamiętam złe powiestów, mojej mamci czy innych ledzy, co jak beledze co ma i miele leźność i ciele ten zwónk, to był ten zwónk, miele wiele strachu i ucykle prosto przed tym. A teraz muszę powiedzieć, że może bez to jem starsi i wiele wiocy o tym wiem, o tym zwykły, ty je na to inaczej wzyra i była ciekawy tego i musiał być w pierwszej rydze stać i widzieć dokładnie, co kto robi, co kto mówi i jak są zachływiwy. No dla mnie to było bardzo ciekawe. Też wiem, że mój drech robił taki spisenk gwiazdków, jak ci chłedzą. I ich poprywdze bardzo wiele, tych ziejących gwiazdków. No i myślę, że dzięki temu to tak flot nie zadzinie. No mam nadzieję, że nigdy. W moich starnach, tam ze mnie lato szle z gwiazdką, ten zwek, można rzec, i wymarły. Jego już nie ma. I jak ją widzę, ja myślę, że negatywnie będę nastawiony. Ledzę rot wpuść Lena i nie temu, że tam na przejach, ale coś tam chcę zrobić, ale bo chcę łeśmakać tego, co przódę bałe, wspomnieć jako te dziecne swoje lata i czasa nawet po prawdzie niejedny ma gdzieś tam so łezka w łeku zakręca, bo to będzie przebocienek, że o, to jest dzieje, jeszcze są młody, o, co chcą tu robić, a nie tak, że to jest wszystkie ne uszłe i łestały wepchune bez ta globalizacja kulturowa, która na tyś łebczas świąt tu na Kasiebach nas jest bardzo obecna widzieć. Kasieby mają wiele stoleców, dechłewą, zemłewą, kunną, historyczną. Można też rzeknąć, że wśród tych stoleców też stoleca kasiebści gwiazdci. Tabak was była w Serakojcach. Myślę, że jak człowiek by rzekł, że prawie Serakojcy są stolecą kasiebści gwiazdci, to nie byłoby w tym nic lachygłe, bo tyś po prywdze tery odbył so 30 przezyrk kolandowych karnów, tyły prawie w Serakojcach. 30 przezyrk, tyły so odbył w Serakojcach. Wiele karnów, szkołowych karnów przedstawiało swoje przedstawści na binie. Były też karna takich gwiazdków, co prawie so składają z tych wszystkich beńlów. Prześle zebrane są z rozmaitych stron. Większość z karnów to były karna prawie taci przezeblokły, szkolny, przerechtowe ledzece w szkołach i prześle z nima, tyłe nabina, żeby to pokazać. I myślę, że te mniejsze karny na pewno też chłedzały po checiach gdzieś tam w kół szkoły, żeby pokazać, że to wszystko je. Wiele mniej było tych ziewych gwiazdków, tych karnowych gwiazdków, ale też wiem, że wiele gwiazdków, które chłedzą od lat latecznych, na tym przezyrku prawie nie było tam z rozmaitych powodów. W Serakojcach darają też wystawci poświęcone gwiazdkom, z jakich psiędny kolądnice mogą so uciec warku. Mamy tyłe wystawci sparłączone prawie z gwiazdką. Tyłe prawie w tej zale możemy łebez rzec rozmaity maszkare, jaci mogą występować w gwiazdkowym karnie. Je to między innymi ma smierc, błecun, miedzwic, kuń, dziet, baba, siandara, które pile je porządkły, no i gwiazdka, tak tej gwiazdur. Mamy też łedimci, są to styry, barogwiazdci i tych ledzy, co możemy na tych łedimkach łebać, to i mają białci i pewno wiele dzecy. Także do nich myślę też to je taci bardzo dobry wspomnieni i to czasem nawet każe mogą ti przyjść to łebez, że z tyle lat co chłedzało. Nawet ka moi siostry chłop, on chłedził prawie 10 lat w gwiazdce i teraz jak my spędzywali raza wileja, to widać było, że jemu radosno, ale z drugiej strony ciężko, bo on tak ciekł, a kiedy oni przyjdą, a kiedy oni w końcu przyjdą, a co oni robią, a gdzie oni prawie teraz są. Także myślę, że wspomnienia i też tęsknota za tym, bo to było coś, myślę, śmiesznego. Oni wiele czasu chłodzy, co muszą przesiekływać wszystkie swoje stroje, nauczyć się swoich rolów, śpiewać kolandę.
Takže myślę, że to ich baro parłančiało ze sobą. Zese w kolądniczych karnach są też brudci, chudzy jednakłe. Kolądnice to były richtig Benilowi karna. Grupy kolędników składały się głównie z kawalerów, którzy już w czasie Adwentu przygotowywali wieczorami swoje stroje, zdobili je tak jak mogli, wykorzystując wszelkie dostępne materiały, stare ubrania, niepotrzebne materiały zdobnicze, których ubierali się, z których tworzyli kostiumy. Dla młodych mężczyzn były to rodzaj inicjacji. Ci, którzy poszli z gwiazdką, mogli już się uważać praktycznie rzecz biorąc za młodych mężczyzn. Zatem nie dziwi to, że kiedy wpadała taka grupa rozochoconych chłopaków do chałupy, mieli tak naprawdę głównie za zadanie psocić. Zatem bocian dziobał panny w łydki, baran budł wszystkich domowników na szczęście, dziad z babą, oczywiście byli to przebrani chłopcy, swawolili co niemiara, kominiarz tarł sadzą wszystkie niewiasty. Natomiast gwiszcz przepytywał dzieci z pacierza, rozdawał też cukierki i orzechy, a za jej nieznajomość pacierza karał korbaczem. Ci chłopcy młodzi, pełni wigoru, zapału i pomysłów, tak? Radzili sobie jak mogli. Chodziło też o to, żeby ta ich gwiazdka była oczekiwana, żeby była też pewnym zaskoczeniem dla domowników, żeby oni... Musimy wziąć pod uwagę, że czekano na tą gwiazdkę, bo była też poza tą sferą myślenia magicznego, czyli takiego, że trzeba gwiazdkę przyjąć, żeby był dostatek, żeby ziemia ruszyła, żeby wiosna przyszła, żeby były zasiewy, żeby były żniwa i młódzka i następna zima, żeby ten rok przetrwać, ale żeby sobie ten czas, ten spokój wegetacyjny zabezpieczyć, to oprócz tego ta gwiazdka miała znaczenie takie czysto towarzyskie. Kiedy nie było telewizora, laptopa oraz tych innych wynalazków, ludzie spotykali się w celach czysto towarzyskich. 21 stalaty i wrócenie gwiazdków przeniosło jednakłe feminizację tych karnów. Feminizacja, może bardziej ewolucja też. Zależy też, kto organizuje ta gwiazdka. Bo der są karna na Kaszebach, bo prawdzie idzie. Zesan z 15 sztek takich sztram chłopów, którzy robią tacie orną gdzieś tam w heciach. My to chcemy bardziej artystyczno zrobić. A artystyczno czasem zżyły się o wiele lepiej razem jak knypi. Karnawał pół na pół, można rzec. Połowa dziełusy, połowa knypi. Prosto był przerechtowany tekst w języku kaszepskim. Taci kunst sportowny, ale luzno powiadony. Najpierw każdym wlezeniem do heci, każdy zna jakiś cel tekstu tam wyrecytował, przedstawił, wyaktorzył. Zaśpiew elementy w języku kaszepskim Kłelanda, ale też zakryli, tak jak wedle tej tradycji do końca w jedno bałek. Kłety, można rzec, je jako zmiana, jako ewolucja, może bardziej kunsztowno, artystyczno, ale wszystko na spłednim tegłe, jak to przód gwiazdci prawie chłedzały. Trzeba rzec, że kultura ty się większa, bo my mamy tam kunst ksiadzy, ale my tam w skarniach, policji, gdzieś tam wesmarejmy, ani że my tam całe checi mamy zapaskudzone, bo to nie idzie to, żeby ledzy straszy z tą gwiazdką. Jeżeli my chcemy dalej sygnąć ta piękną kasiepską tradycję, to my musimy nią zachęciwać ledzy. Do tego, żeby oni łedem kletet wyżej. No jak bardzo my robić prosto bajzel, między tej kultury, no to ledzy nie będą wcale. Ale latos 95% na mat wyżej szerok. Łedem kłeku, ty mesla się ledzy są utansknione. Samo ze broni karna, a nauczeni sorolów to nie je dost. Trzeba iść przerechtować ruchna, a to nigdy nie było letci. Ta umiejętność manualna kolędników była różna, więc oni sobie też w różny sposób radzili. Nie było mowy o tym, żeby matce zabrać jakiś ekstra płaszcz z szafy, bo może jak miała jeden, to aż do trumny, prawda? Więc radzono sobie za pomocą takich substytutów. Naprawdę rzeczy zupełnie już zbędnych, rzeczy zupełnie tanich, rzeczy, które były też bardzo często z odzysku. Więc tak jak na przykład wspominałam, słyszałam o niedźwiedziu, który miał po prostu do jakiejś kapoty poprzepinane grochowiny.
co dawało taką wielką postać, prawda, dawało to taką masę, a pewnie jak chodził, to jeszcze szumiało. Wracamy do tego gwiazdora. Mógł być oto w płaszczu, mógł być tak jak tutaj po prostu w tych kolorowych wstążkach przypiętych do czegokolwiek, ale też z odrobiną słomy, bo słoma to też dobrobyt, prawda? Jak jest słoma w stodole, to znaczy, że jest zboże w spichlerzu i to jest wtedy czas na to przetrwanie. Ale w późniejszych czasach, kiedy czasy już troszkę były lepsze, to był też i stary kożuch odwrócony na lewą stronę, czy jakiś stary płaszcz przyozdobiony bardzo często gałązkami świerku, tymi kolorowymi papierowymi wstążkami. Bardzo często jednak zawsze z tym korobaczem, potem już nie słomianym, czyli po prostu z jakąś tam skórzaną pydą, żeby ten rygor wymuszać i trochę te dzieci straszyć, bo on zawsze jednak wymagał takiego, zawsze była to poza tą postacią komiczną, jeszcze też taka postać, która trochę tam groziła i przestraszała. Te stroje, które tutaj mamy, to są stroje przygotowane przez pracowników muzeum, ale nie etnografów, tylko jakby opowieściami merytorycznymi inspirowałyśmy nasze kochane dziewczyny do tego, żeby zrobić stroje dla kolędników, którzy odwiedzają nasze muzeum. Czyli przyjeżdża sobie grupa w czasie zimowym, ma ochotę się po prostu zabawić, więc mogą się przebierać, robić zdjęcia, ale mogą też pójść w korowodzie z przewodnikiem, tak? Oczywiście otrzymują informacje, co owa postać znaczy. I tak też zaczęłyśmy te stroje przygotowywać. I co tutaj mamy? Mamy tutaj mundurowego, to jest jakiś po prostu marynarka na styl taki militarny i czapka naszego kolegi, który kiedyś był kolejarzem, prawda? Przerobiona trochę z wojskowa. Mamy diabły, tak? Zrobione z byle czego. Naprawdę z byle czego, z jakiejś podszewki, prawda, z kurtki, podszewki takiej ze sztucznego misia, mamy 3 króli. I tutaj mamy tekturowe korony, bo tak jak pisali etnografowie, te korony tak właśnie były wykonywane. Przecież mamy świadomość, że żaden korowód 3 króli nie ubierał złotych koron, prawda, i peleryn z gronostaja. To była wszystko taka piękna, ludowa stylizacja. 21 stolati to dla kolądniczych karnów też wejście w internetową remio. Kasiebi w internetach zrechtowele latos mapka, na jaci można sprawdzać, w jakich mylach kolądniczy karna jeść kolądują. Przesiadłogowe mnie taką łydba przed cile dniów przed głedoma, żeby sprawdzać tak naprawdę wiele je tych karnów, paneśków, gwiazdków, jaci chłedzą na całych kasiebach latos. Cie to je taci zwek dzinucy, cie je tego jest dość wiele. No i testuję na Facebooku, na pyro, fuerach, karnach dyskusjowych, spytał sobie mledzy, jak to je kłelwaj. Cie kłelwaj chłedzą gwiazdci, dyjta mnie dowiedzę i to zrobią taką mapę, zaznaczę to na mapie na interfejsu googlowskim, gdzie taci karna są pojawią są latos. No baro prywatno są edes weleledze z dyskusjowej karna jakim dzeka siepsky i po 2 dniach im zaznaczony wnet w każdym dzylu kasiep jaci z karna było zaznaczony. Jest tam wśród znajomych są ledze łedzywele, bo jesteś na swoim prywatnym profilu to puścił. Ale mnie felowało jeść z głechów i z pełnia kasiep. I na głechach tam je też taci forum internetowy, gochy kraina Kaszub. I łakyzało się, że tam jeść to też je. Nawet czasama ledze często nie znają, są z głosy welecie pisy lezie, a może to zainteresuje, że ktoś tam chłedzy. No to jest znamka naszych czasów, jeśli no my jesteśmy młody, to je wiedzę z tych, że każdy z nas ma jakieś konto na spoleznowym portalu i ta komunikacja jest często inna. Ja kiedyś, nie wiem, bardziej chłedzele może od budę do budę, a tu sąsud, tam sąsud i tak jeden zadrecim. My też tak pracę ma robile. Ale prawda jest taka, że ktoś mógł zadzwonić, który nie ma żadnego problemu. Wpiszemy w Google adres i nas ciereje nas mail i możemy parę flot przejechać tam z Łebnia do Bani na te
półgodziny. I też w rozmaite mile na Kasiebę przejechać. Ale tak otyś bała nasza era. Żeby propagować go w szerocim okłeli, w szeroci łebinze, jeżeli kto zazwę nim schwaście na spłyt Żukowa, czy spłyt Kartys, meryt przejedzmy. No ale lato wyszło tak, że tych stampów wybały teli, że nie było czasy i więcej wszyscy kłębiachać, ale tak jak godu serce rozse. Bo ludzie są tego głodni i są tego spragnione.